Welcome back to the YouTube channel Malawi Camera. Sakwakulu izizi sitimakonda kukamba. Sitimakonda kukamba kumano ndimafuna tingogawana ko zinthu zingapo lero especially zokhuzana ndi dziko lathu la Malawi. Anthu ambiri tinene pano kunena kuti especially in Malawi, we misuse the social media. Sitimagirisa bwino ntchito social media. Timaipanga abuse komanso timazipanga abuse toka. Komanso I think ndizinthu mwazina zimene tikuoneka kuti ndifana hotsalira. Imagine pa Facebook pamene winaliyese you can be anything you want. Pa Facebook pa YouTube pa iwoto khala china chonse unakufuna. Iweyo utha kumapanga advertise business yako yonse. Panopa dziko linachoka ku analog linapita ku digital. Panopa ndikuwuzeni kuti uyike malonda ako ndi ulembe pa chikwangwani ndi kuti anthu amene angaone ndi anthu okhawa amadulala kwanu. Koma if you take a picture a business yako iyike pa Facebook ndi kuona kuti saona adala lako lokhalira komano aona wina aliyese picture menja ifikira anthu like Malawi yonse ndikunja komwe mpaka na ena amene ali ku South Africa ena ali kuti agola basi ndatumiza drama basi ungochipereka kwa akutacha kugwisa ntchito bwino social media. Komano ndiba concerns ambiri kwambiri especially ndofanda upasani anthu awiri. Winayo ndi mtundu wamkulu wachikulira ndi thowa ndevu zake kenako ndithu ndikamwana, right? Ndofanda upasani this is a good example. This is a good example. Pali mdala uyu amene ndithu nthawi zonse amakonda kukhala kumango nyoza makamaka azimayo ali ndi ana kale, azimayo amene ajawo ndi mahule, azimayo amene ajawo ABCD zosiyana zimene ndithu amakamba zokhuza ndi azimayi. Nditunda wina mudzaone ndikupatseni experience. Mudzaone azimayi ambiri amene amakhala osoneka bwino, amadziwa kuti ife ndosoneka bwino ndi zimene amachita ona athamangira ulera nkhalamba. Izi zinthu mupange proof lero. Muone mzimayi wina aliyese amene ali ndi home edale amene amalera ana amasiya amalera nkhalamba simupeza mzimayi oneka bwino. Which means nkhalambazo kapena ana amasiya ndi amene alera iyeyo. Anthu ambiri mukuyesa business pa mavuto azinzanu. Mukumatenga advantage kuvutika kwa azinzanu kuti ikhale ngati mpamba wa inuyo instead of just accept kuti inuyo ndinosoneka bwino. Atangoti azibale awo ana kapena makolo nkhalamba zimene mmazilera ane kuti nkhalamba zathu zikuzitenga ndithudi enanu mukhoza kukhala ngati akadya nkhonda ino. Mukuoneka bwino chifukwa cha anthu amene mukualerawo. You get the point? Iyi ndi pass over. Imaunika pena paliponse ndi apa pandikhanizi makamera zikuluzikulu. Azimayi ambiri amene mukumadalira kuti mukumapusitsa anthu kumanena kuti mukulera nkhalamba. Inuyo nkhalambazo zimene zikulera inuyo. Penanso kuti tionetsetse nkhalamba ziye zimakhala zooneka bwino sena ndiwe. Anono kuti makamaka azimayi anamupyesa mtima chotani, right? Ndi mwana wanu akutengereni chimene chichi ching'ona ngati chimene basi lende chi pa khomo ichi ana follow awa iyeyo sadabereke ndadzikuzani kuti amayenda kubweretsa napo nguzanu mungamve bwanji mudziti iye mutu wake wakugwira. Azimayi ambiri amene adachoka ku Malawi ali ku South Africa nchifukwa kuti adaononga chitsikana chawo palibe investment iliyonse imene adachita. Investment yawo adali ma research ndemwe awo nadzadzana mu Cape Town mwadzadzana mu Joburg kumadzemba reposted nkumakhala nti mapeji taku chitsiru mudzione ti azima mbiri mapeji tawo basa ari kumauzana uyuyu nkapasule uyu azimayi uyuyu mamuna timampanga chonje. What kind of nonsense instead of viewing your mind zimene amachita basi kumangogonedwa. Ine I swear mzimayi wina aliyense amene adoloka Beitbridge kupita ku South Africa ambiriwa ndi mahule oti ku Malawi alibe chochita china chilichonse. Misinkhu ina ya azimayi njoti ku Malawi pano tikumati adandira pension amagwira ntchito mboma awa adala aphunzitsi awa adali madokotala koma ife kuti chitsikana chawo zimene adakhulupirira ndi maliseche basi pamene akhala ndiye kuti upeza kuti ali mmafala koka atobweza ku maliseche. Iwe ku maliseche kungati kukutamuka kutengera zinthu zimene zikulowa kale. Ineyo pass over channel siningampempherere munthu ndisadampange change view mind yake. Mudzingokwera ndipo ineyo maitimu kwera na azimayi onse amene alibe ana kwa musakwatire. Pali mtundu wina wa azimayi umene timauti ndi mang'ina. Mang'ina ndi nyama imene timadya kumowa chifukwa choti taledzera.
koma nyama ija sititengeranso mkontena kupititsa ku nyumba. Pala akazi ena ofunika kungowanyenga koma musakwatire. So mtundu wa azimayi awapo zokhwefuka zimaberezi so mutengera ku nyumba kuti tapeza mkazi koma ndiwongodyera kunjira konko. Andinu azimayi ino amene mwenyengedwa kapena mukunyengedwa ndi azimuna aini yake palibe chifukwa chokhala ndi nambala ya munthu chifukwa kuti nomwe angonyengedwa chifukwa kuti mamunayo adasimidwa. Alipo azimayi ena komano one thing chimene ndikudziwa ineyo chokhuzana ndi azimayi nchonena kuti actually anthu tosefe like you know kuti tibwere pa dziko pasi pano choyambira tiduseka imwe azimayi right tiduse azimayi atibereke right tisamalira tiyamwitse chanchani zambirimbiri tikakulaso then tikwatireso azimayi omwewo then atisamalire so that's it ndimene zimakhalikirira. So I don't think it's a big deal kuma like busy litukumanguwa tukwana azimai. So whatever the case is, that's not right. So another thing pali kamwana kena kamene kama nakonso kamba advertise ma business yake. Ayi if akulu good. You understand? So mutakuona zonzuri these guys, they have two things in common. Kamanaga nakoso sokuri ndikamwana jabe kumano ndikapastas nakoso ndikambusa. Andala waso naoso ndabusa. Abusa ya. And another thing chimene she do wanna kuti at least if you tukuchisowa makamaka angati ma Africans amalawi chona kuti osewa ali ma business kamona kaja kani ma business by the way ma business akwawo tingotera akwawo then andraja so aiso ndi business andeva aivia aiso ndi business yawo ndi carpenter pala maraba ndito. There is no single day palibe siku limodzi mene social media Facebook anayigirisa ntchito kuti mina ango panga wa advertise kuti guys ine ndimapanga mipando ndimateri munyengo ino ya MG3 azimayi ndi azibambo ambiri akukwatiwa ndi kukwatira ndeno ma MG1 maukwatimu akumadandaula kuti iwe zoona darling usakabwereke mipando zimene zizochitisa manyazi kufuna ukwati ukhale wa soka ukhale wa minyama komano azibambo baja likathapo kupita ku MG3 MG2 zikumapizika kuti kumeneko kuli matenti. MG3 wabwera ndi moto kwambiri. MG3 ndi amene akupangisa zobwerekesa matenti moti azibambo akunyekhemba maukwatimu limodzi ni ma MG3 wasiya ma MG1 chapo aja kubwereka mipando ya ma MG3 koma nkhani yaikulu tisaguluwike tikambe za matenti mipando komanso matebulo tabwerekani inu anzano ayambapo kali kubwereka kwa china MG3 uko. Because you understand what I mean. Kuchuka ndi zinthu zina zake za negative komano osachuka ndi business yako imene uli nayo. Osachuka ndi business yako imene nayo. Actually luso imene lili polo ndi luso labwino kwambiri moti atakhala kuti zinthuzo wazisintha ndela ameneyo wazika in a positive way munjira ya positive tingolekeza kuti especially akozoba tingolekeza akozoba banga jokes ndazimayo just akhangara banga jokes not in a negative way, in a positive way. Later on kana kundu banga advertise jani business yake. How beautiful would that be? Nimabanga sois, nimabanga mabedi, nimabanga majani. Would have been so beautiful, so gorgeous. Komano, alas. You cannot come on social media ndungamba mangoto wana azimai. You guys have no idea kuti
a situation you say you in a, okay, if you say hi if you say hey you chao aenda makuti amapereka nacho ndani ndinu nomwe, right? Ndinu nomwe azaka, because that's what you encouraging people. Pala akazi ena ofunika kungowanyenga koma musakwatire. So mtundu wa azimayi awapo zokhwefuka zimaberezi. So mutengera ku nyumba kuti tapeza mkazi koma ndiwongojera kunjira konko. Andinu azimayi ino amene mwenyengedwa kamene mukunyengedwa ndi azimuna aini yake. Palibe chifukwa chokhala ndi nambala ya munthu chifukwa kuti niomwe angonyengedwa chifukwa kuti mamunayo adasimidwa. Alipo azimayi ena mukalimbikitsa anthu kuti yayi basa amene avuleni basa asiyeni mukulimbikitsa zomwezo, and later on mukubwera nkumati makuti. So this guys, mangofuna ndipeleke example ya zimene zikutakula. No, this is actually bad. Let's use social media kuti itithandize. Nzathu kumayiko ena akutukuka kwambiri ndi social media popanga advertise okha zimene amapanga, right? Osati zimene zikuchitikazi, right? Guys, thank you so much.